Ring jaman milenial sakadi mangkin, para guru kabuatang mangda taler uning ring teknologi, napi malih ring galahé mangkin ngarepin masa revolusi industri 4.0. Pakéling PGRI wiadin Guru Nasional ring warsa 2018 sané ngambil murda wujudkan guru sebagai penggerak perubahan menuju Indonesia cerdas berkarakter dalam revolusi industri 4.0 ngaptiang mangda para guru setata nincapang kawagedanipun mawinan prasida masaing ring jaman global. Revolusi industri 4.0 nuekang yéning samian wantah nganggén sistem digital wiadin komputerisasi. Para guru kabuatang mangda taler waged saha uning indik teknologi informasi. Sané mangkin sampun nénten jaman nganggén metode manual. Pelaku pendidikan I Wayan Sarigalung maosang, ipun midabdabin kawéntenan sekolah PAUD, TK wiadin kejar paket C, antuk setata ngawigunayang IT. Mangda ring jaman milenial sakadi mangkin nénten kantos katilarin antuk sané tiosan. Ipun ngicén conto pepelajahan ring kejar paket C, irika taler sampun nganggén aplikasi WhatsApp. Apa namanya, guru harus bisa IT karena dengan zaman teknologi yang canggih, tentunya guru-guru saya di sini di Yayasan Harapan Bangsa minimal harus mengetahui IT karena pembelajaran di PAUD juga atau di TPA atau di paket C sekarang sudah namanya mengenal dengan adanya IT, dengan pembelajaran melalui WA, pembelajaran apa namanya, teknologi digital gitu. Wayan Sarigalung ngwewehin, teknologi puniki dahat mabuat kawéntenané saha ipun taler midabdabin parindikan punika antuk maundagan. Wina